tänases siilude osas me vaatame, kuidas Komeeniuse inimesed käsid meil külas. Vaatame ka õpetajate päeva videot, kuidas meie õpetajad mängisid nullklassi ja tubli üheksas olid õpetajad. Oi, nässu läks. Tegelikult oli jalg pall. Mihkli laadas, kus käisid meie esimese klassi õpilased. Ja silguvates söögiselises, kes käisid Kuressaares kaupa müümas ja võtsid tublist ära. Kui kevad jälle tärkab taas, presendist kotti haaran maast ja tõttan rõõmsa lustiga, siis Madise või Kustiga. Nüüd kõikjale, oh sõbrad head, oh kaunis tüdruk rohe silmne, ma sulle ei meeldi, see on ilmne.
reklaamipausil tagasi. Suusabaasis on tantsu. Esimene klass, kus te lähete? Mihkli Lagale! Mihkli Lagale! Aga onul on veel mõni huvitav asja.
mul on nüüd selline naljakas enne, et siin mööva läheb niisugune. Aga teate lapsed, miks see huvitav on? Tema käib niimoodi lahti, naljakas, kõik sinna, siin paar päeva paar siia päeva. Aga miks ta hea? Aga teie enda sündi käest ka küsige sellist asja. Vaata, teise lapsest saad ka magustööga ära süüa need aru käis. Küsige. Thank you.